Pauk-pauk hudali ma pago-pago taruli, na tading taulahi, na sega tapauli. Jadi mauliate ma di hamu na hinaholongan, damang dohot dainang, iboto dohot hahaanggi, naung mansubscribe channel on. Molo adong pe na hurang, ba masipaturean ma hita, asa anggiat lam tu majuna bangso Batak on. Horas! Selamat datang di Hita Batak Channel. Terima kasih kepada seluruh pendukung dan penggemar setia Hita Batak Channel. Dohonon ma songon na nidok ni natua-tua: Pauk-pauk hudali ma pago-pago taruli, na tading taulahi, na sega tapauli. Jadi mauliate ma di hamu na hinaholongan, damang dohot dainang, iboto dohot hahaanggi, naung mansubscribe channel on. Molo adong pe na hurang, ba masipaturean ma hita, asa anggiat lam tu majuna bangso Batak on. Selamat menonton.